Hi, Nimen ke Henry Crow, director and editor of Carby Creative Film. Location ke lang kedam nang nitum hilopik. Hadak nitum langsun kimi theklong lo. Laso phi training pangching phet lo. Instructor men ke Pascal Timong. Ladera phi fight choreography practice lo. Camera ke Canon 7D with 50mm prime lens and 18 to 135 kit lens and GoPro Hero 3 Plus CKN. Shooting on set ahut sung o arni ta so pigan. Sita kam gi claim ning charong o atheke crew member atum aning dingo a lapen chingkimi sensan. Microphone ke Rode NTG1 CKN. M-Audio sound card pen C 48 watt phantom power supply ke long lo. Narration recording an ke MCKN. Folia se anda emithan se chen lab lo. Sita phi phanlun palun ke onset CKN. Itumla ke claim dugo an sita ning charong lo. Nang litum aphan. Laso video na lang piye aphan. Lapen vote na PG aphan se nang chini rilo.